Аҵарауаҩ, археолог Михаил Михаил-иԥа Гәынба еиԥш иҟаз ауаа рзы ирҳәоит аусуразы згәы цәӷәӷәаз, аҭҵаараҿы зылаԥш ҵарыз иакәны дшыҟаз. Иара аҵара зирҵоз астудентцәа рзы дыџьбаран, ириҭоз алекциақәа ахы инаркны аҵыхәанӡа ирзыӡырҩлар акәын, избанзар урҭ раԥхьаҟа акрылҵны, Аԥсны аҭоурых ԥхьаҟа агара рылшо иҟаларц иҭахын. Аҵарауаҩ дыргәаладыршәон Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы иҭҵаарадырратә усумҭақәа ирылацәажәон. Хықәкыс ишьҭаҳхит ҳаԥсуа ҭҵааратә институт аҟны иусумҭақәа еидкыланы том рацәала рҭыжьра. Иаԥсоуп дарбанзаалакгьы аҭоурых ҭызҵаар зҭаху, аҭоурых иаҿлымҳау, иара иҭиҵаауаз, дзызхьаԥшуаз, аҭоурых зырхәашьарц зҭахыз зегьы дырҿагыланы аҵабырг аарԥшны, адунеи иалаиаҵәарц зызҿыз Аԥсны аҭоурых. Ус анакәха, уи ахықәкы иҳамоу хымԥада инаҳагӡоит, нап аҳаркхьеит археологиа аҟәша, аҭоурых аҟәша. Уи адгылара аиҭоит, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадагьы иҟынӡа инаҳгахьеит. Михаил Гәынба шьҭрала Аҷандаратәуп, Аҟәатәи рҵаҩратә институт аҭоурыхтә факультет далгахьан, анаҩс Қырҭтәыла аҭоурыхтә институт аҿы аҵара иҵон. Аҵарауаҩ дызнылаз аҭоурых мҩа зныкгьы дацәхьамҵит. Иара иаамҭазы зегь реиҳа зус иазыҳаҵҳаҵоз археологны дыԥхьаӡан. Аҵыхәтәантәи имшқәа рҟынӡа Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы аус иуан. 60 усумҭа инреиҳаны авторс дрымоуп. Еиҳарак урҭ рызкуп актәи ашәышықәса инаркны абжьаратәи ашәышықәса ирыҵанакуа аҭҵаарадырратә хыҵхырҭақәа. Абжьбатәи ашәышықәсазы документк убас аҳәоит: алазцәа раҳ данықәырца, дыбналанда Аԥсныҟа даазаап. Аԥснытәи аҳ ицхыраарала иҭыԥ ахь деиҭагьежьит, иҭыԥ иоуратә иҟаиҵеит аԥсуа аҳ. Нас уи дыӷәӷәамзар, уи еиԥш иҟоу изылшаӡомызт. Аҳәынҭқарра ӷәӷәахо иалагеит. Византиа ахьӡ ирымаз, аиҳабыра ирымаз рыман, аха рпозициақәа кажьны ацыра иаҿын хәыҷ-хәыҷы. Аԥсны ӷәӷәахеит. Аԥсны шыӷәӷәахаз ибзиаӡаны иунарбон аабатәи ашәышықәса алагамҭазы Анакапиа иҟалаз аибашьра. Иара аус рыциухьан еицырдыруа археологцәа дуқәа Ҭраԥшь, Шамба, Воронов, Бжьаниа уҳәа аӡәырҩы. Дрылахәын Аԥсны еиԥш атәыла анҭыҵ имҩаԥысуаз аҭҵаарадырратә конференциақәа. Археолог Михаил Гәынба ишәҟәы «Аԥсны актәи азқьышықәсазы иагәылоу Аԥсны ақьырсиантә ргыларатә ҟазара» атәы дазааҭгылеит аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Зурам Сақаниа. Мыцхәы наҵамшьыкәа иазгәасҭар сҭахуп дшаԥсыуа хаҵа ламысуаҩыз, аҵарадырра даара иҵолан ишымаз, иусумҭақәагьы ана ак наҵәаӷәо, даҽак нацҵо иузыҟамҵо, шԥашәасҳәари, цәыкәбарк аӡы кылоушәа абас иҩны иман. Ибзиаӡаны Аԥсны аӡбахә иҳәон, ибзиаӡаны аԥсуаа ҳтәы ҳҭоурых иҳәон, уи сара сзыҳәан мҵәыжәҩада, ԥыррак исзаҩызан. Аха сара стемаҿ сазааҭгылеит ишәҟәы аҟынтәи имыцхәымкәан, ишԥашәасҳәари, хык азикит аргыларатә аҟазара иазкны. Аргыларатә аҟазара аҟынгьы убри ақырҭқәа рҟынтәи, аԥсуаа рҟынтәи еизганы, узхымсуа-узҵымсуа, ацәаҳәақәа неишьҭаргыланы ианиҵеит, даара соуп зҳәо, атеориа дуӡӡақәа змаз, даара СССР аҿы ирылазыртәахьаз, егьа рҳәеит, аха, егьа рҽаныршәеит, аха иалымҵит абри иҿагыланы аҿаԥхара. Археолог Михаил Гәынба диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазку аҭҵаарадырратә сессиа хымш имҩаԥыслоит. Уи аамҭа иалагӡаны ирзааҭгылалоит еиуеиԥшым ажәахәқәа. Хаҭала актәи амш азы еиҳарак археолог иҭҵааратә усумҭақәа роуп изызкыз. Гәынба иԥшаарақәа, аԥсуа ҭӡы дуӡӡа Гәынба иҭҵаараҿы уҳәа абас еиԥш иҟаз ажәахәқәа ҟаҵан Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.